Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini December ni 6, 2025, Zaute ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng Sumhrang khua ah bom an thlak. Hakha khuapi ramkhel thawngtla pathum an hrantang. AA in ralhrang a tom le tel in an kap that. Ralhrang mipi 60 an kai. Ralhrang in internet an ong tum sal. December ni 5 sun ih ralhrang chizat ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng Sumhrang khua ah bom an thlak. Chinram Falam peng Sumhrang khuahlun le khuathar ah ralhrang pawl cun mizan December ni 5 sun hnu ah khan Huaiṭhuai vanzam in bom 20 hrawng an thlak thu khuami pawl in an sim. Sumhrang khuami pakhat cun mizan sun ah khan ralhrang ralkap pawl in Huaiṭhuai vanzam in bom 20 hrawng an hong thlak. Tualsung mipi pawl cu a himnak lam ih kan tlan hai ruangah nunnak liamtu le hliamtuartu cu kan um lo. Khua kan suahsan thluh tikah inn le lo siatmi thu cu a cakcin kan thei hrih lo, tiin a rel. Huibula khuapi in Falam khuapi lam pantu ralhmainawk ralhrang ralkap pawl hi Falam peng Sumhrang khua kiangkap an thleng zo ih Sumhrang khua in lai zo, Lungpi khua in Falam lam pan thei dinhmun an si. Ralhrang ralkap pawl hin tuvek in ralhmai an sial ruangah Sumhrang khua le a kiangkap um khuami pawl cu a himnak hmun hawl in ral an tlan hai ih cuih sungah a tam sawn cu Hakha khuapi lamah an tlan hai, tiah tualsungmi pawl cun an sim. Hakha khuapi ramkhel thawngtla pathum an hrantang. Ralhrang pawl in Myanmar ram thawnginn 11 ih thawng an thlakmi ramkhel thawngtlatu pawl sungin minung 268 cu October ni 27 ah khan an thlah sal zo ih Chinram Hakha khuapi thawnginn ih an thlakmi ramkhel thawngtla pathum khal thlah ve dingin an hmin cazin pawl a tel nain tuihsun ni tiang an thlah hrih lo thu ramkhel thawngtlatu pawl thuhla a theimi pawl in an sim. Ralhrang ralkap pawl in an thlah salmi ramkhel thawngtla minung 268 sungah hin a tam sawn cu dantatnak upadi dal 505 A in thawng an thlakmi an si ih an biakhiahmi a ni le thla kim zo ruangah an thlah sal haimi a si. Cuvek thotho in Hakha khuapi thawnginn in ramkhel thawngtla minung pathum khal thlah sal dingin an hmin cazin a tel ve ko nain tuihsun ni tiang an thlah hrih hai lo. Ramkhel thawngtlatu pawl thuhla a theitu hmin langter duh lo Hakha khuapi um upa pakhat cun Hakha thawnginn sungah hin ramkhel thawngtlatu hi minung paruk an si. Cuih sungah minung pathum cu thlah sal dingin an hmin cazin a tel ve. Asinain tuihsun ni tiang an thlah hrih hai lo. A awl zawng ih kan rel a si len ralhrang ralkap ṭuanvo neitu pawl in thuṭhen cannak an tuahsak hrih lo. CC sungtel CDF Hakha in Hakha khuapi thawnginn an kah hnuah khan ramkhel thawngtla minung paruk lawng an tangthlang ih a dang cu an run suak thei thluh zo, tiin a sim. Cuvek thotho in Sakai ramṭhen Kale khuapi Mawlei thawnginn ih thawngthlak a tongmi sungin ramkhel thawngtla nunau panga cu ralhrang pawl in November ni 27 ah khan luatnak an pek zo hai thu ramkhel thawngtla thuhla theitu pawl in an sim. Ralhrang ralkap pawl in hramhram in thuneihnak an lak hnu a liamcia 2021 kum thawk in dantatnak upadi saksin 505 A in thawngtlak a tongmi pawl le a tlanmi pawl tiin an zate kom minung 8000 leng cu luatnak an pek zo hai ih an sual an ngaithiam zo thu ralhrang ralkap pawl cun November ni 26 sun ah an rak phuang. AA in ralhrang a tom le tel in an kap that. Tufang doawknak sosang zet ih a suahnak Ceuhphiu doawknak sungah ralhrang ralkap lam a thi an tam tuk ih leilam ih an ruak pawl la cuak lo ding khop in an darh aw, tiah rallam thuthang hrampi pawl in December ni 5 sun ah an sim. Ceuhphiu peng Mingkhung Tai, Linan Ṭawng kiangkap Taichawng le Saichawng hrawngah an ruak pawl a tomtom in an darh aw, tiah rallam thuthang hrampi pakhat in a sim. Kam hnih karlak doawknak khal a sosang zet. Ralhrang sicawng pawl an suak thei lo tikah cun drone, jet fighter, Navy, dungji le ralthuampi thawn nasa tak in an kap bawm. AA lam khal in suak thei lo ding rori in an kham. Khatlam khatlam suak thei lo ding in an do aw. Ralhrang ralkap ruak cu an peng aw tenten. Lak cawk lo ding khop in an darh aw. An ruak thu rimsia khal an suak, tiin a rel. Arakan Army AA cun Ceuhphiu doawknak cu tunai hrawngah rallam thazaang cakter sinin an do ruangah ralhrang thazaang tam zet thawn an ratnak Taichawng, Minpi ni sitcawng lawng si loin raldo bawmtu ding sitcawng pawl khal an siatsuah ih hriamhma ngahmi pawl suahter lo ding tiangin do awknak a sosang, tiin a sim. Raldo bawm ding ih a rami sitcawng pawl khal AA pawl in an rak do. AA cun raldan vek in dung an simmi cu an neh zo ah an ruat ih hmailam pan in an hong suak. Asinain tufang ah AA cun an kulh hngai ih an siatsuah hngai ruangah ralhrang ralkap lam a thi an tam zet. A hlan ih a thimi hnak in tu ih a thimi an tam sawn. Do awknak khal tuihsun ni tiang a sosang rero lai, tin a rel. Tufang ah Minpin ih Mule Wata Yita sakhan ih ummi tlang le Taichawng dam ah umnak tlangpar ah kam hnih karlak do awknak a suak rero lai fang a si ih AA cun ralthuampi thawn letrul in an kap. Tlangpar ih ummi ralhrang ralkap pawl cu hnuai lam pan in an ṭum ngam lo. An ṭum a si len AA kut sung ih thih ding an ṭih ruangah an umnak hmun ihsin ralthuampi lawng an kap rero. Ralhrang pawl cun an umnak tlangpar ah AA pawl an hong kai ding khal an ṭih zet. AA lam khal in ralthuampi thawn an kap let ve. Tufang do awknak khal Minpin khua kiangkap le Taichawng lam pawl ah do awknak cu pehzom rori in a sosang ih mizan lam tiang meithal kap awm pawl an theih rero thu khuapi sung um mipi pawl cun an sim. Ralhrang in mipi 60 an kai. Takai ramṭhen Monywa District Chang U peng ah November ni 30 sun ihsin December ni 5 sun tiang ni ruk sung ralhmai noktu ralhrang pawl cun Khinmun khua ih phungki telin tualsung um mipi 10 tlun pawl cu mizan zing ah an kai bet sal, tiah hmunram um thuthang hrampi pawl in an sim. December ni 5 zing lamah Chang U peng sung Khinmun khua ah tampia mawṭaw pahnih thawn Monywa lam ihsin a luttu ralhrang ralkap pawl cun phungki telin mipa minung 10 an kai ih Jikung khua lam pan in ralhmai an noknak ah an hruai hai. Mizan zinglam Khinmun khua sung ih ra luttu ralhrang ralhmai noktu pawl cun phungki pakhat telin mipa 10 an kai. An kai hnu in ralhmai an noknak Jikung khua lam ah an hruai. Cuti an hruaimi pawl cu a hmailam ihsin bom pawl an thianfaiter tiah theih a si. Tu khalah Khinmun khua sungah ralhrang thazaang hrekkhat an tang lai. Sitcawng hi cu Zikung khua ihsin nitlak dunglam khua pawl panin hmunram an nok bet vivo. Tufang ah ralhrang pawl cu Chawng U peng sung ih kefeh ralhmai nok pawl telin mawṭaw telin thazaang an bet awk ruangah ralhrang thazaang hi 300 ihsin 500 karlak tiang an um tiin a rel. Chawng U peng sung ih tualsung mipi pawl cu ralphawt hrang an kai ih ralhmai noktu ralhrang pawl cun Zikung khua ah battalion hrekkhat um hmun an khuar vekin mizan sun hnu lamah Zikung khua nitlak dunglam ih Yuati khua ah ralthuampi, ralthuam fate pawl an kah hnuah luhcilh in an thleng tin hmunram sung thuthang hrampi pawl in an sim. November ni 30 sun ah Chawng U peng sung ih ralhmai noktu ralhrang pawl an luh lai ah Zikung khua um kum 40 luan mipa pakhat cu ralhrang pawl in an kap that vekin Khinmun khua ih mipa pakhat khal ralhrang pawl ih kahnak in a ke ah hriamhma a ngah ve. Cuih tlunah ralhrang pawl hin Chawng U peng sung ralhmai an nok lai Khinmun khua ih tualsung mipi 10 tlun le Zikung khua um tualsung mipi 10 tlun khal an kai hai ih tuihsun ni tiang an thlah hrih lo, tiah hmunram um thuthang hrampi in an sim. Tufang ralhrang ralhmai noktu pawl ruangah Yuatit, Sianṭhu, Awngchianta, Immat in ralhrang pawl hmunram an noknak kiang ih khuasung mipi pawl cu beunak hawl in ral an tlan. Chawng U peng sung ih leilam ralhmai noktu ralhrang pawl cun tualsung mipi umnak inn urkang saknak, mipi pawl kai in thahnak le ralthuampi pawl thawn nitin kahnak siseh, vanzam in bom thlak thahnak pawl cu tu le tu an tuah, tiah hmunram um mipi pawl in an sim. Cuvekin Yangon ramṭhen Mayankung peng venghnihnak ih um kum 43 mi naute pa pakhat cu ralhrang ralkap pawl cun pawṭa suai in an kai, tiah hmunram um mipi pawl cun December ni 5 sun ah an sim. December thla ni 1 zan nazi 10 le minit 30 ah Mayankung peng venghnihnak ih ummi fate pahnih neitu pa a si zomi kum 43 hrawng mipa pakhat cu zanriah ei ding ih leng an suah lai ah a hloh thu a sungkua pawl in mi hloh thuthan an tuah hnu December ni 4 sun ah ralhrang ralkap in pawṭa suai ih an kaih thu theih a si. Amai kum hrawng cu ralkap ṭuan ding ih an biakhiahmi kum 18 in kum 30 karlak a si lo nain ralhrang ralkap pawl cun pawṭa suai in an kai thotho tiin kan thei. Kaih a tongtu pa hi ralkap an khokhawmnak ah a thleng. Anih hi a harhdamnak a ṭha lem lo. An khumnak hmun ih ralbawipa cu kum 40 leng a si zo ko nain ziang ruangah hramhram in ralkap in ṭuanter tiin a sut tikah kan lo kai ih kan lo zuar zo tiin a let tiin hi thil thlen dan theitu khuami pakhat in a sim. Cuvekin Makui ramṭhen Salin khuapi khalah mino 29 pawl cu ralhrang pawl in pawṭa suai in an kai hai ih mino pakhat a tangka ting 140 thawn an tlenter. Tangka thawn tlen thei lotu pawl cu ralkap training kai dingin an kuat, tiah Pitu Nginawng, Salin thuthang ṭuanvo latu mi pakhat in a rel. Anih cun, Pota suai kai a tongtu mino 29 sungah mino pahnih lawng an sungkua pawl in tangka ting 140 thawn an suah thei sal ih, a dang mino 29 pawl cu Yametin khuapi hramthok training tlawng Yalata number 1 palik le ralkap training tlawng ah an kuat, tiah an sim. Cuvekin Mandalay ramṭhen Wantui peng khua pali cu luhcil in tualsung mino 15 pawl cu ralhrang ralkap pawl cun Pota suai in an kai, tiah Voice of Wangwui ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. December ni 4 sun hnu nazi 12 hrawngah Wantui peng khua pali an luhcil ih tualsung mino 15 an kai. Kai a tongtu mino pawl cu Taphan khua in mino pasarih, Siaṭaw khua in mino pathum, Siaphala kan in mino pakhat, Tesuka khua in mino pali an si, tiah theih a si. Ralhrang pawl kaihmi mino pawl hi kum 20 kiangkap pawl an si. Kum 40 tlun khal pakhat hnih an tel. An kaihmi mino pawl cu Mitthila lamah an hruai, tin Voice of Wangwui ih ṭuanvo neitu in a sim. October ni 9 sun khalah Wantui peng ih um Cing khua in mino pakhat, Phungkul khua in mino pakhat le Aita khua, Nannan khua pawl ih mino pathum cu ralhrang ralkap pawl cun Pota suai in an kai. Ralhrang kawngsil ralkap pawl hin tui December thla lai ah ralkap ṭuan training a ṭum 20nak an ong ding thu theih a si. Ralhrang in internet an ong tum sal. Ralhrang Commission in a lem hrilawknak a ṭum khatnak an tuah ding ih, tufang internet service pawl cu December thlacam lam lawngah a ṭha sal ding, tiah ralhrang Commission kut hnuai ummi Transport le pehtlaih awknak hmunpi in mizan sun ah thu an suah. A liamcia November thla ni 1 sun ah Singapore ram le Myanmar ram pehtlaih awknak UMO a siat ih, cu pawl cu an rem rero laifang a si ruangah tuithla December thlacam ah a hlan vekin pehtlaih awknak internet line a ṭha sal ding, tiah pehtlaih awknak hmunpi cun thusuah an tuah. Tufang ah Yangon khuapi um mipi pawl telin khuapi pawl ah internet line, Wi-Fi hmannak le mobile data hmannak ah line cak lonak, VPN tuah khal le hman theih lo dinhmun tiang an thlen thu theih a si. Cuih tlunah Yangon khuapi um company wanṭha nunau pakhat cun internet service company pawl hin a hmangtu mipi pawl cu line um lo caan pawl hrang a aiawh in kan lo pe ding tin an ti ko nain ṭuanvo an la taktak lo tin a sim. A liamcia thla ihsin line pawl cu an siat ih tuisun ni tiang a ṭha thei hrih lo. Line cu a ngah ko nain a hlan vekin a ṭha lo. Zan le zinglam lawngah hman a remcang. Cu laklai ah VPN chik a ngah lo ih pakhat hnu pakhat thlengin ka hmang. Thuthang pawl hmang website lut in siar a theih lo. Online shopping a fate hman hi buainak a si. Cun internet a siat tuk ruangah calut a tlai ih cakuat ka let thei hai lo. Wi-Fi company pawl khal in a ni aiawh in kan lo pe ding tin an ti nain a taktak ahcun ṭuanvo zianghman an la lo tin a rel bet. Line pawl remnak an tuah lai ah ramri tluan fiber optic cable cu remcang zet in internet hman theinak ding hrangbun a si ding thu an thusuahmi sungah an ngan tel. Justice for Myanmar cun ralhrang commission hin grid, multi-technology surveillance le censorship system hmangin China internet phihkhamnak in digital suppression an tuah ding thu an than. December ni 5 sun ih ralhrang chizat. Myanmar ram pumpi huap ah December ni 5 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang kawngsil sungtel minung pali an thi ih dothlengnak tuahtu mipi ralkap pakhat cun ram le miphun hrangah nunnak a pe tiah People Defence Force pawl ih thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khattit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhom in kan langtermi a si ih leilam dinhmun ah tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. December ni 5 sun lawngah Pegu ramṭhen Phiu peng ah ralhrang ralkap pathum an thi. Makui ramṭhen Yisacu peng ah ralhrang ralkap pakhat a thi. Makui ramṭhen Pakokku Miai peng ah ralhrang ralkap pakhat a thi. Kachin ramkulh Phakam peng ah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pakhat in ram le miphun hrangah nunnak a pe. December ni 5 sun lawngah ralhrang ralkap minung pali an thi ih dothlengnak tuahtu mipi ralkap pakhat in ram le miphun hrangah nunnak a pe tiah Yangon Khattit Media in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.